Npauj Npav, lub tsheb koj yuav no cov xim tsis tshua zoo nkauj na. Koj xav li cas xwb? Kuv saib kuj zoo nkauj kawg thiab. Txawm koj ua phem los yawm yij yeej qhuas tias zoo, koj ntseeg nws ua dab tsi na? Tab sis lub tsheb no yog kuv yuav rau koj xwb ne. Me muam, kuv txaus siab yuav ua ib tug nus zoo rau koj. Koj yuav mus ua hauj lwm puas yog? Cia kuv mam li thauj koj mus. Tsis yuav, koj yuav tsum paub hais tias txoj kev nplua nuj no tsis txhob lam hais tawm. Koj na, nco ntsoov nawb, txhob lam hais ua hais no. Wow, no yog lub tsheb uas koj tus muam yuav rau koj los? Tus hlub, hnub no kuv yuav mus ua hauj lwm, qiv koj lub tsheb kuv caij ib hnub saib zoo li cas yom. Koj tseem tias qiv thiab, dab tsi yog kuv li ces yeej yog koj li lawm. Wow, haib nyob zoo os. Koj caij tsheb tuaj thiab los? Twb yog kuv caij tsheb qhua tuaj xwb os. Tsheb qhua, lo lus no phim kawg thiab lauj yom. Nim no ntsib koj ua rau kuv rov nco txog thaum kuv nrog cov neeg txom nyem mus ua si ib zaug, es nim no koj ho txav txav npaum li cas lawm? Koj paub lub tsheb no yog leej twg lauj? Kuv tab tom tsav ib lub tsheb 2 tim diam na. Tab sis mas thov txim ntau os, kuv ntsia koj mas yeej tsis phim caij tej lub tsheb zoo nkauj li no li. Lub tsheb no yog koj lub ntag. Dab tsi yog kuv tus hlub li yeej yog kuv li lawm thiab. Xyov koj puas tau paub thiab, kuv tus hluas nraug yog tus uas nplua nuj tshaj plaws hauv lub nroog no. Ntuj e, Nkauj Lig yuav tau mus yuav cov txiv nplua nuj lawm, nws yuav nplua nuj lawm tiag lauj. Npauj Npav, ntshe koj ntsia mas koj yuav khib heev li pob. Txij no mus ces kuv yuav tsis txom nyem lawm tiag. Raws li kuv paub mas koj tus hluas nraug kuj muaj ib tug muam thiab. Lawv yim neeg ko xav yuav cov neeg uas muaj peev xwm ua nyab xwb. Tej zaum xyov lawv puas pub nws yuav koj thiab na. Txhua yam kuv tus hluas nraug twb npaj tiav tag lawm na. Tag kis nws twb tuaj tau kuv nrog nws tus muam mus ua si. Kuv yeej yuav nrhiav txoj hau kev nkag tau hauv lawv yim ko xwb. Lwm hnub yog tias koj xav ntsib kuv ces koj tsuas tau saib saum TV lawm xwb os. Yog li nyob tag kis koj yuav nrog lawv mus ua si, tsuas thov kom koj ua txhua yam haum lawv siab xwb os. Hnub no peb teem tuaj noj mov ua ke tham hauj lwm tab sis noj tsis qab lawm os. Bye bye na. Koj ua dab tsi li no na? Twb yog kuv npaj ua hnub nyoog ntxov rau koj xwb os. Teeb teeb, muab qhov khoom no rau koj, tsis muaj dab tsi, muab qhov no xwb os. Ua tsaug tus hlub, koj mas paub kuv siab tshaj li. Cov no mas yog cov kuv nyiam tshaj plaws. Cov no kuv twb siv los tau ob lub xyoos lawm, nws zoo heev li. Yog li cia kuv pab koj pleev plhu yom. Muaj koj saib xyuas kuv li no mas thiaj li ua rau kuv kaj siab tshaj li. Yog li kuv mam tu koj kom zoo, kom tag kis koj muaj dag zog txaus mus nrog nkawd ua si. Koj tsis paub xwb, Hwj Chim tus hluas nkauj yog cov phooj ywg nrog kuv ua hauj lwm ua ke, ntxub cov neeg pluag, saib taus cov neeg muaj xwb. Kuv ntsia mas Hwj Chim ruam qauj dhau lawm os, nws mas ntshe yuav raug niag pog ntawd dag ntxias mus txog hnub tuag lawm xwb os. Zoo qhov uas nws tseem tshuav ib tug muam ntse li koj ne. Kuv muaj ib lub tswv yim li no, kuv yuav cia niag pog ntawd qhia tshwm nws tus yam ntxwv phem rau sawv daws paub. Me muam, kuv tus hlub twb yuav tuaj lawm, kuv mus yuav me ntsis dej los rau koj haus tso. Npauj Npaim los, vim li cas koj ho tuaj tau ntawm tej thaj chaw li no thiab mas? Los yog koj tuaj khaws khib nyiab xwb? Kuv tuaj ntawm no yog vim koj xwb tiag. Kuv paub kawg, vim kuv koj thiaj tuaj los mas. Kuv tau mus yuav cov neeg nplua nuj koj khib kawg puas yog? Koj xav tuaj txeeb kuv tus hluas nraug no los? Hais rau koj paub, tsis muaj hnub. No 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 no, koj tus hluas nraug mos ab ntawd nws haj tseem taij nws tus muam li nyiaj siv na. Kuv yeej tsis nyiam nws li os. Kuv lub hom phiaj nws yog mus rau kev ua hauj lwm lawm, tsis yog li koj xav ko na. Yog, keej kawg li. Hnub no kuv zoo siab kawg, thov txais tos 5000 tus neeg. Tam tseeb yog cov neeg nplua nuj tiag. Tus no twb yog tus tswv tuam txhab uas loj tshaj plaws los pob. No yog tus neeg uas nplua nuj tshaj plaws los? Ev, kuv thov hais rau koj, koj twb muaj tus hlub lawm lauj. Zaum no kuv paub vim li cas koj pluag, vim koj tsis txawj mus caum cov neeg nplua nuj ne. Nim no niag Hwj Chim ko ces kuv tsis ntshaw yuav caum li lawm. Muaj ntau tus tseem xav caum nws kawg lauj, es koj txawm siv tsis caum lawm los? Kuv tsis ntshaw lawm os. Yawg loj, thov koj lub npawb xov tooj puas tau na? Kuv twb muaj poj niam lawm, thov koj saib taus kuv thiab. Ua cas no, tsis tau hauj lwm los? Nws muaj poj niam lawm, kuv hais rau koj paub, kuv twb txeeb tsis tau nws ces koj txhob npau suav kiag. Leej twg hais li mas? Vim yog koj tsis muaj txaus peev xwm xwb. Koj ntxim hlub heev. Yawg loj, cas koj ho yuav mus ua zoo rau ib niag poj niam npab noj li ko mas? Nws tsis phim na. Vim nws yog kuv poj niam ne. Nws tus poj niam txawm siv yog koj ntag. Koj txoj kev npau suav ces twb yuav puas tsuaj lawm lauj. Txhob maj zoo siab, hnub no kuv tuaj ntsib kuv tus hlub tus muam. Nws kuj yog ib tug ntxhais nplua nuj thiab. Niag hluas nraug ruam qauj ntawd twb nkag rau kuv lub voj hlua lawm, yog tau nrog nws tus muam ua ke, kuv kuj yog ib tug neeg nplua nuj thiab. Nws hais tias koj muaj plhus dhau lawm, koj puas hnov? Tus hlub, koj mloog kuv hais tso, nws ua phem rau kuv ua ntej na. Tso kuv! Tos kuv tus muam tsis nyiam koj los vim koj coj zoo li no ne. Koj tus muam tuaj lawm los? Nws nyob qhov twg? Tsuas yog nkag siab yuam kev xwb na, kuv mam hais kom nws nkag siab os. Hi, koj xav li cas txog ntawm Hwj Chim tus muam? Nws yog kuv na.